Zapewne u wielu z Was na słowo nisza jeży się włos na głowie. I wcale mnie to nie dziwi, ponieważ jeżeli szukaliście już wcześniej informacji o tym, jak szybko rozwinąć swoje konto na Instagramie i zdobywać coraz więcej followersów, na pewno spotkaliście się z następującą wskazówką. Musisz znaleźć swoją niszę i się jej trzymać. Ale co to w ogóle jest nisza? Dlaczego ma znaczenie w budowaniu społeczności? Skąd się bierze nasza awersja do niej? I najważniejsze, jak znaleźć tę odpowiednią? Jeżeli zastanawialiście się kiedyś nad którymś z tych zagadnień lub po prostu chcecie gotowy przepis na sukces na Instagramie, chociaż ostrzegam, że nie oznacza to, iż będzie łatwy, szybki i przyjemny, to zostańcie proszę ze mną, ponieważ w tym odcinku zamierzam wszystko dokładnie Wam wyjaśnić. Cześć, tu Marcelina, witam Was na kanale Alter to Native, gdzie uczymy się tworzyć znakomity content i ogarniać media społecznościowe w konkretny, zaplanowany, ale i kreatywny sposób. Jak znaleźć swoją niszę i dlaczego jest to takie ważne, aby móc rozwinąć swoje konto na Instagramie? Na początek musimy określić, co to w ogóle jest nisza. Według definicji Słownika Polskiego PWN nisza oznacza, i tu cytuję, wolne miejsce, jakie może zająć na przykład producent na rynku towarów. W odniesieniu do mediów społecznościowych rozumiemy to słowo nieco inaczej. Nisza to temat przewodni naszego konta, czyli to, co je charakteryzuje i z czym w znaczącej większości związane są nasze treści. Postaram się teraz odpowiedzieć na pytanie, dlaczego wybór niszy na Instagramie ma tak duże znaczenie. Myślę, że najłatwiej będzie, jeśli odpowiem na to pytanie posługując się przykładem. Weźmy zatem konto A, które ma zdefiniowaną niszę i jest nią ekologiczne prowadzenie swojego domostwa, czyli jak dbać o swój dom w duchu eko. Oraz konto B, które nie ma określonej niszy i zajmuje się różnymi tematami. Dekoracją wnętrz, sportowymi stylizacjami i dobrą kawusią. Czyli w skrócie można by to określić jako lifestyle, co swoją drogą niszą nie jest. I teraz jak myślicie, które z tych kont ma szansę zgromadzić bardziej zaangażowaną społeczność? Odpowiedź brzmi konto A. Dlaczego? Dlatego, że potencjalnie każda osoba zainteresowana prowadzeniem ekodomu zwróci uwagę na konto A. Co więcej, jeśli treści konta A będą dobre, większość z tych osób zostanie na tym profilu na stałe, ponieważ będzie żywo zaciekawione tym kontentem. Publikacje konta A mają szansę na większe zaangażowanie, co będzie się przekładało na lepsze zasięgi i budowanie głębszych relacji ze społecznością. Spójrzcie na to ze swojej perspektywy. Na pewno znacie i obserwujecie takie profile stricte związane z jakąś jedną niszą, którą Wy również się interesujecie. I czy niechętniej komentujecie u tych osób? Przecież czujecie ten sam vibe i rozumiecie, orientujecie się w tym temacie. Dla mnie przez długi czas istniały tylko konta podróżnicze. I nic innego nie za bardzo przykuwało mojej uwagi. A jeśli wchodziłam na profil typu lifestyle, gdzie zaplątało się zdjęcie z podróży, to tylko się wkurzałam, że straciłam wtedy czas. Oczywiście dużo zależy od publikowanych treści, ale to osobny, obszerny temat. Jeśli jesteście ciekawi, to o tym, jak publikować świetne opisy, mówiłam w moim pierwszym odcinku, do którego link wstawiam Wam u góry oraz w opisie poniżej. A co w takim razie z kontem B? Konto B też może podobać się odbiorcom, nawet tym zainteresowanym ekożyciem, ale części z nich nie podobają się stylizacje na koncie B, bo promują fast fashion, czyli szybką modę, co nie wpisuje się w trend eko. Inni natomiast nie piją kawy, więc gdy te treści do nich trafią, to po prostu ignorują te publikacje. To z kolei negatywny sygnał dla algorytmu, który przeanalizuje takie działanie w następujący sposób. Hej, pokazuję Ci post osoby, którą obserwujesz i której posty lubiłeś czy lubiłaś już wcześniej. Teraz ten post Cię nie interesuje, nie dałeś mu serduszka, tylko przeskrolowałeś dalej, a to znaczy, że ten content jest słaby, więc lepiej nie pokazywać go dalej. W taki oto brutalny sposób rozprawia się z naszymi treściami algorytm. W praktyce nie wygląda to oczywiście tak zero-jedynkowo, ale lubię sobie to tak w ten sposób upraszczać. Jeszcze dokładniej działanie algorytmu omówiłam w jednym z moich poprzednich odcinków, do którego jak zwykle link zostawiam Wam u góry i w opisie poniżej. Wróćmy jeszcze na moment do algorytmu.
Warto podkreślić, że hasztagi i słowa kluczowe umieszczane przez nas na naszym profilu na Instagramie mają ogromne znaczenie dla algorytmów w kwestii kategoryzowania ich i pokazywania odpowiednim odbiorcom. Inaczej mówiąc, gdy mamy sprecyzowaną niszę, co potwierdzają m.in. zamieszczane przez nas słowa kluczowe, algorytmowi łatwiej znaleźć dla nas odbiorcę. Dlatego tego typu konta zawsze będą bardziej przez algorytm faworyzowane. Także podsumowując, wybór niszy nie tylko pomaga przyciągnąć zaangażowanych odbiorców i budować głębsze relacje, ale też zapewnia atencję algorytmu. Aha, i jeszcze jedna rzecz. Wybór niszy gwarantuje również większe zainteresowanie marek naszym kontem. Jeśli konto A i B mają taką samą liczbę followersów, a nawet można założyć, że B ma ich więcej, a firma produkująca na przykład designerskie bambusowe lampy szuka influencera do współpracy, to jak myślicie, które konto wybierze? Oczywiście, że A, ponieważ będzie miała pewność, iż większość odbiorców konta A to osoby zainteresowane eko-asortymentem do domu. Owszem, konto B też może mieć grono takich osób, ale skąd marka ma wiedzieć, ile dokładnie ich jest? Na pewno w takim przypadku konto A wypadnie dużo bardziej pozytywnie i zdobędzie współpracę. Jeżeli nadal nie udało mi się Was przekonać do wyboru własnej niszy, to teraz obalę dla Was 2 najczęściej spotykane mity, które prawdopodobnie uniemożliwiają Wam przekonanie się do zawężenia tematyki swojego profilu na Instagramie. Najczęściej wydaje się nam, że wybór niszy jest niemożliwy, kiedy mamy mnóstwo różnych zainteresowań i ciężko nam się zdecydować na coś konkretnego. Musimy jednak spojrzeć na tę kwestię w bardziej obiektywny sposób i wziąć pod uwagę fakt, że większość osób posiadających zdefiniowaną niszę ma wiele pasji, tylko po prostu skupia się na jednej z nich. Moim hobby jest śpiewanie i granie w zespole. Od zawsze kochałam muzykę, ale nie widziałam jej jako tematyki przewodniej na moim profilu na Instagramie, dlatego porzuciłam ten pomysł. To samo jeśli chodzi o gotowanie. Zwykle gotuję kilka razy w tygodniu zdrowe wegańskie posiłki, nie tylko korzystając z gotowych przepisów, ale również wymyślając własne. Można powiedzieć, że mam do tego smykałkę i byłby to całkiem niezły temat na kanał w mediach społecznościowych. Jednak zdecydowałam się na coś innego, dlatego nie publikuję postów na Instagramie, na przykład z moimi przepisami. Mimo iż uwielbiam jeść i gotować, musiałam coś wybrać, żeby uniknąć na moim koncie chaosu. Czasami wybór jest bardzo trudny, ale i z tym można sobie poradzić, przechodząc chociażby przez 6 etapów, o których opowiem Wam w kolejnym rozdziale. Wcześniej jednak obalimy mit numer 2, czyli to, że prowadząc profil o różnej tematyce jesteśmy w stanie trafić do większego grona osób. Błąd. Jak to się mówi, jeśli coś jest do wszystkiego, to jest do niczego. A zatem jeśli piszesz dla każdego, to jakby pisać dla nikogo. Wydawać by się mogło logiczne, że skoro nie ograniczamy tematyki, to docieramy do większej liczby osób. W praktyce jednak może się okazać, że większość naszych postów nie będzie trafiała w gusta naszych followersów, a wtedy, tak jak to przedstawiłam w poprzednim rozdziale, algorytm nie będzie chciał pokazywać naszych treści. Dlatego postarajcie się zawężyć zakres tematyczny swojego konta na Instagramie i spróbujcie znaleźć coś, co Was wyróżnia. A to, ironio, może być związane chociażby z Waszą inną pasją. Przykładowo, aby wyróżnić się z kontem podróżniczym, mogłabym dodatkowo skupiać się na wegańskich restauracjach podczas moich podróży, co jeszcze bardziej by mnie definiowało. Mam nadzieję, że teraz jesteście już przekonani. Zanim jednak zdecydujecie się na coś byle jakiego, tak na odczepkę, uszykujcie proszę kartkę i coś do pisania. A ja zachęcam Was do aktywnego przejścia przez 6 etapów wyboru niszy, o których teraz opowiem. Jeśli nie macie w tej chwili tyle czasu, wróćcie do tego filmu później. Ale już teraz możecie posłuchać, jak krok po kroku mądrze wybrać swoją niszę, dzięki której będziecie w stanie tworzyć inspirujące treści przez długi czas. Być może wpadną Wam do głowy już jakieś pierwsze pomysły. No to jedziemy. Po pierwsze, burza mózgów. Pierwszy krok jest banalnie prosty. Zastanówcie się, czym się interesujecie, co jest Waszą pasją, jakie macie hobby.
Najlepiej wypiszcie sobie wszystkie te rzeczy na kartce. Następnie zanotujcie, z czego jesteście znani wśród znajomych czy w rodzinie, z czym najchętniej inni zwracają się do Was po pomoc, jakich porad najczęściej udzielacie. Na koniec pomyślcie o treściach, które do tej pory opublikowaliście na swoich mediach społecznościowych. Jakie tematy poruszaliście, czy coś w szczególności zwróciło większą uwagę odbiorców? Zapiszcie sobie wszystkie te przemyślenia. Zainteresowania, a umiejętności. Kiedy macie już swoje zainteresowania gotowe, na drugiej kartce wypiszcie wszystkie swoje umiejętności. Możecie to zrobić patrząc przez pryzmat zainteresowań, ponieważ szukamy w tym miejscu czegoś, co obejmuje oba te obszary. Idealna nisza to taka, która będzie Was maksymalnie ekscytowała i w której czujecie się dobrzy. Oczywiście nie musicie być ekspertami czy profesjonalistami w danej dziedzinie, gdyż z czasem i tak będziecie poszerzać swoją wiedzę oraz umiejętności. Kluczem do sukcesu jest tu niewielka przewaga nad ogółem, czyli co robicie trochę lepiej niż inni, nieco szybciej niż przeciętny człowiek, co przychodzi Wam łatwiej niż reszcie Waszych znajomych. Warto zadać sobie tego typu pytania. Na koniec wybierzcie 1-3 nisze, które wydają się Wam idealnym połączeniem Waszych zainteresowań z umiejętnościami. Zdefiniowanie grupy odbiorców. Kolejny krok to przyjrzenie się grupie odbiorców, do której będą trafiały Wasze treści. Oczywiście określenie cech takiej grupy jest uogólnione, ponieważ zawsze znajdą się wyjątki potwierdzające regułę. Niemniej to krok niezbędny do sformułowania społeczności dla naszej niszy i sprawdzenie, czy taka społeczność w ogóle istnieje tam, gdzie chcemy się pojawić. Wyobraźcie sobie zatem, kim jest osoba potencjalnie zainteresowana tematyką Waszego konta. Zapiszcie sobie jej wiek, płeć, lokalizację oraz na jakim etapie w życiu aktualnie się znajduje. Czy jeszcze się uczy, prowadzi dom, czy ma dzieci, gdzie pracuje itd. Im więcej szczegółów uda się Wam wypisać, tym lepiej. Dalej skupcie się na jej zainteresowaniach. I tu ważne, na jej preferowanych mediach społecznościowych. Niektóre grupy odbiorców wolą bowiem spędzać czas na TikToku albo na YouTubie. Dlatego bardzo ważne jest, aby pojawić się ze swoimi treściami w dobrym miejscu. Nie ma sensu produkować, załóżmy, materiałów biznesowych dla mężczyzn po 50 roku życia na TikToku, ponieważ pojawia się tam ich relatywnie niewielu. Rozumiecie, o co mi chodzi? Jeśli Wasze preferencje co do mediów społecznościowych się zgadzają, zastanówcie się nad najważniejszym. Z jakimi problemami borykają się ci ludzie? W czym będziecie mogli im pomóc? To od razu ułatwi Wam tworzenie treści w kolejnych etapach. Analiza konkurencji. Następnie czas na analizę konkurencji. Po pierwsze, wypiszcie sobie profile podobne do Waszych. Takie, które Was inspirują, albo takie, które się Wam nie podobają, ale odnoszą sukcesy. Ważne, aby przyjrzeć się im z bliska i spróbować zidentyfikować ich mocne i słabe strony. Mocne strony to coś, co chcecie wdrożyć do siebie, a słabe są po to, aby zastanowić się, jak Wy możecie zrobić coś lepiej, albo czy nie lepiej w ogóle z czegoś zrezygnować. Nie musicie od razu obserwować tych kont. To czasem wręcz niewskazane, żeby podświadomie lub co gorsza intencjonalnie nie kopiować ich pomysłów. Jeśli Wasza konkurencja jest duża, nie zniechęcajcie się. To tylko znak, że istnieje popyt na Waszą niszę. Nisza podróżnicza jest na przykład bardzo duża, ale istnieje w niej multum świetnie prosperujących kont ze względu właśnie na ogromny popyt. Analiza wybranej niszy. Teraz zabierzcie się za analizę swojej niszy. To oznacza wypisanie jej pozytywów, czyli jaki jest jej potencjał. Na przykład zauważycie, że popyt stale rośnie, ale nadal istnieje niewielka konkurencja. Dalej. Wypisanie negatywów, czyli trudności, jakie można napotkać, wybierając taką niszę. Na przykład stale musicie inwestować w sprzęt czy w podróże. A na koniec zastanówcie się, czy istnieje możliwość wyróżnienia się w tej niszy. Być może to zagadnienie macie już nawet ogarnięte. I na koniec kwestia, którą warto wziąć pod uwagę, jeśli myślimy o zarabianiu na naszej działalności w przyszłości. Zadajcie sobie i odpowiedzcie szczerze na następujące pytania. Czy marki współpracują z influencerami z tej niszy? Czy można tworzyć w jej obrębie afiliacje? Czy bazuje na umiejętnościach, których można nauczać? Jeżeli na któreś z tych pytań odpowiedzieliście tak,
to jesteście w domu. Jeżeli nie widzicie perspektyw, to do Was należy decyzja, czy chcecie w to brnąć dalej, czy nie. To do Was również należy decyzja, czy w ogóle zdecydujecie się na wybór swojej niszy. Celowo do tej pory nie wspominałam o fakcie, że na Instagramie można mieć dwie nisze, jeżeli są ze sobą powiązane, na przykład moda i beauty, podróże i fotografia, fitness i dieta. Mogą one spowodować, iż trudniej będzie się nam przebić, ale niekoniecznie, ponieważ często tego typu zainteresowania idą w parze. Podsumowując, wszystko sprowadza się do Waszego przeczucia, zdrowego rozsądku i Waszej decyzji. Mam jednak nadzieję, że udało mi się pomóc Wam ją podjąć i że okaże się dla Was świetnym rozwiązaniem. Tymczasem dziękuję bardzo za uwagę. Jeżeli spodobał Wam się ten odcinek, zostawcie proszę łapkę w górze i zasubskrybujcie mój kanał po więcej tego typu treści. Do usłyszenia za tydzień. Cześć!